То есть цхьа дин дӀатепош волу стаг вац, дин нахе дӀакхачош волу стаг. Оцунна шанс йитча а еччах тера ду цигахь, шайн колпак под названием муфтият. Цу кӀелахь боцуш берш буй, потихоньку отстранять беш. И болх сацийна а бац, казалось бы, дон, Украинехь тӀом баьлла, дам, бусулбанех дог-ойла езаш ю кхарна, даккха хӀара действиш, дон, бусулба нахана дуьхьал направленный действиш, цхьа внутренний бунт провоцировать е бахьанаш ду уьш, даккха стратегическом плане кхарна выгодный хӀума дац тахана бусулба нах карзахбахар. Но нет, кхара конкретно ду. Цхьанний агӀор хийцам боцуш дӀахьош бу и болх, цхьа алам ца лаьа, иштта бусулба нахана хӀумма а дийр долуш бацара аьлла кхечча санна шаьш дуй. Как будто бы они полностью изучили психологию уже масс мусульман России. И вот сделали для себя вывод, вай хӀуъа даккхар хӀумма дийр дац, уьш полный колпак кӀелахь бу, короче, вай хӀуъа провокация йичи, цундела можно продолжать и аресты мусульман, и, не знаю я, фашистские высказывания в адрес приезжих из Средней Азии. Шайн ма-хуьллу дӀахьош бу-кх маьждиг дӀакъовлар, там, маьждиг дӀадохадар, бусулба стаг чуваллар. Иза дитина дан а дац-кх цара. Иза цхьа хӀилла лело а тӀехь ца дитина-кх цара и хӀума, оцу гӀазкхашна дац, доккха хӀума ду-кх иза. Царна мега иза, бай тӀехула дац, ерзана аьлла дон, иччи мега царна дон, верзана ваьлла иччи мега, цо хӀуъа дийчи мега, иза дон, их не смущает абсолютно, дац. А вот цхьа бусалба стаг дӀахӀоьттина ламаз дан хьожи цигахь, а вот это страшное, короче, дело. Иза мегар дац, иза чӀогӀа вон ду. ТӀаккха хӀорш бу, я русский бохуш лелаш Алаудинов ву, я пехотинец бохуш лелаш важа а ву, как бы, представить, да, вай цу нехан пехотинцаш бу хӀорш, ойла ма, ма сийсазлой вайн тӀе. Вайн коьрто хӀиттинарш ша, уьш бац, и наркоманши, и алкоголикши, и къотӀаллин хӀумаши, шайн да-нана муьлш ду ца хууш болу нах бац. Церан пехотинцаш бу хӀорш Ахьмад-Хьаьжин некъахь берш. Пехотинцаш-м царна, иза пехотинец цхьаъ бен вац, пехотинций пехотинцаш бу-кх биснарш. Иза-м царна юккъахь цхьа достойный меттиг лоруш йолу пехот ву иза. Пехотинец хилча, дай.